Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bananga wole migezeka mudini Islam siku la lero tieni tikambirane pang'ono zokuzana Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu komanso Sayyidati Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Munga tukuziwa kuti ili linali ngati banja mudini ya Islam, ndipo Sayyidati Fatima mwana wole migezeka wa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndipo banja munga banja anali akukhala nditu sikulina anakhala basi nkumachiza mwansangala. Ndipo Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu ada afusa kumfusa Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha ngati mkazi wake kunena kuti kodi iwe mkazi wanga kodi sumatopa ndi ntchito zimene mmakwira pakhomo pano. Ndipo Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha ada ayanga kunena kuti ndimatopa ndi ntchito zimenezi, ntchito zonga kusetsa pakhomo, kusoka mbale, kutola nkhuni, kusamalira ana pakhomo, komanso kuchapa zovala ndi zina zambiri monga mmene timaziwira ntchito za pakhomo zimene mkazi amakwira. Ndipo Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala ada ayankha kumuyankha mwamuna wake kunena kuti iya ntchito zimene zini ndimatopa nazo kwambiri, koma palibe chisango ndikuyenekerabe kudzigwira ntchito zimenezo potengeranso hadithi ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imene adaida Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu kunena kuti sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ninamumva mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqulu akulankhula kunejani kullukum ra'in, kuti wina aliyese pa dziko lapansi pano iniyo wina aliyese mwa inu ndi mtsogoleri ndi mbusa, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ndipo wina aliyese akafusidwa zokhuzana kuti kodi utsogoleri wake anawugwiritsa ntchito bwanji. Al-imamu ra'in, ndipo tikabwera pa imamu ndi mbusa kapena kuti ndi mtsogoleri, wa mas'ulun an ra'iyatihi, ndipo akafusidwa zokhuzana utsogoleri wake kunena kuti ankalamulira anthu bwanji. Wa rajul, komanso mzibambo ra'in ndi mtsogoleri sunayeso fi ahlihi wa family yake, wa mas'ulun an ra'iyati, ndipo akafusidwa zokhuzana kuti kodi family yake iye ankayendesa bwanji. Wal mar'atu, ndipo mkazi so ra'iyatun, niye so ndi mtsogoleri fi baiti zawjiha, koma utsogoleri wa mkazi undi mtsogoleri posamalira nyumba ya mwamuna wake. Ndipo pachifukwa chimene checho mas'ulatun akafusidwa iye mkazi yani ra'iyatiha, akafusidwa zokhuzana utsogoleri wake pa nyumba ya mwamuna wake ankatsogolera bwanji ana kuti ankaisamalira bwanji nyumba. Ndipo izi zipotsatira Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha ananena kuti ine angakhala kuti ndimatopa ndi ntchito zimene, koma ndilibe chisango ndikoma kugwira ntchitozo potengeranso ndi hadithi imene kuti ndine amene ndikuyenekera kugwira ntchito zimenezi. Ndipo adafunsa choncho Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu adamfunsanso Sayyidatu Fatima kuti kodi iwe sungakonde kukhala ndi kapolo, kunena kuti ikapolo amene azikuthandizira ntchito zimenezi. Koma Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha adayankha kuti ndipo zitakukhala zabwino ine nditakusangalala patapezeka kapolo kumandithandizira ntchito zimenezi. Ndipo Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala muuza Sayyidatu Fatima kunena kuti nditudi kwa bambo ako kuli atsikana kapena kuti kuli akapolo ambirimbiri, ndipo pita ukapemphe kapolo mmodzi kunena kuti azikuthandiza ntchito za pakhomo. Ndipo umva kulankhula kumene kwa Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala, Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha sada chitie mwina kapena kunyanyaza mawu kauli ya mwamuna wake, koma anafuna kulemekeza mawu a mwamuna wake. Ndipo ananyamuka kupita kwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ukapempha kapolo kuti azikanthandizira pakhomo ntchito potengeranso ndi ku chilolezo chimene anapasidwa ni Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala. Ndipo atafika kumalo kuti zinapezeka kuti kugogoda anapeza kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunalibe, anangompeza Sayyidatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ndipo atampeza Sayyidatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha ndikupasana moni Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha adamfurukuzira izo nimene anabwerera ku nyumba ya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuti ndimabwire nchoneke chonena kuti ndipemphe kapolo mmodzi kuti azikandithandizira ntchito za pakhomo ku nyumba kwathu.
ndipo uthenga umene Sayyidatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha ada usamala kuti amuuze mwamuna wake amene ali mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabwera kuchokera kumene wapita. Ndipo atabwera mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatopa, ndipo adafika pa khomo la Sayyidatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ndipo atafika Sayyidatu Aisha choyambirira kumuuza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunali kumuuza nkhani yokhuza na Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha, kunena kuti anabwera Sayyidatu Fatima amene ali mwana wanu, kunena kuti akupempha kapolo kuti azikanthandizira iyeyo ntchito zapakhomo. Ndipo ndikutopa kumene adatopa mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikudaoneka nthawi yomweyo adapeza mphamvu. Ndipo atapeza mphamvu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanyamuka angakale kunali kutada, ndipo anapita kukagogoda ku nyumba ya Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ndipo atapita kumangoja atagogoda Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu adayanga kuti yayi tidikireni pang'ono tivale kaya. Ndipo anawuza kuti nkhani imene ili pano ndina kuti pangani changu ine ndifuna kulowa. Ndipo atalowa anapeza kuti Sayyidina Ali komanso Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anhuma osewa anangoziphimba ndi chovala kunena kuti nanga si walankhula ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo adamuloleza kuti alowa, ndipo atalowa atamusegula ndi kulowa. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adawafusa kamene kuti adafotokoza zimene adamva kwa Sayyidina Aisha radhiyallahu anha, kunena kuti akuti kunabwera iweyo unabwera ku nyumba ukapempha kapolo woti azikuthandizira iweyo munthawi imene mukugwira ntchito zapakhomo, nthawi imene ukugwira ntchito zapakhomo kuti azikuthandizira. Ndipo Sayyidatu Fatima adavomereza kuti ndizoona nabwera kuti alimpe kapolo, kuti mundigawire kapolo muzi kuti azindithandizira ntchito zapakhomo, chifukwa chonena kuti ntchito zapakhomo panga zilipo zochuluka kwambiri, ndipo kotero ndimakhala kuti ndikutopa, koma ndimazikakamiza mwene ndekha potengera kunena kuti ili limene ndi lamulo limene lilipo lonena kuti ine ndikuyenera kusamalira khomo la mwamuna wanga. Ndipo ndimazikakamiza kuti angakhala nditatopa, koma ndimazipangisa kukhala kuti ndili ndi mphamvu kuti ndimalizise kulongosola kusamalira bwino nyumba ya mwamuna wanga. Ndipo kotero ine nawo atanipasa chiganizo chonena kuti ndibwere kuzapempha kapolo mwamuna wanga amene ali Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, sinanyozere koma ndinabwera kukapempha kapolo amene kuzera m'manja mwanu potengera kuti inuyo muli ndi akapolo ambirimbiri. Ndipo atamva mawu amene wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene adatuluka mkamwa mwa mwana wake wolemekezeka Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anha, komanso poyikira ndemanga Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu amene ali mpongozi wake wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtumiki adawafunsa kuti kodi awirinu ningakuuzeni zinthu zimene zili zabwino kwambiri kuti muzipanga inuyo zimene zimaposa nkukhala ndi wantchito, zinthu zimene mukazichita zabwino ndizopambana kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, kusiyana ndi kukhala ndi kapolo, kukhala ndi wantchito. Ndipo Sayyidina Ali komanso Sayyidatu Fatima radhiyallahu ta'ala anhuma adayankha kuti tiuzeni. Ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adawafotokoza kunena kuti fika malo ogona musanagone mukuyekera kuti muzipanga subhanallah kokwana ka 33, alhamdulillah kokwana ka 33, komanso muzipanga Allahu akbar kokwana ka 34. Ndipo zinthu zimene mukazipanga tsiku lina lilonse zizakhala zabwino kwambiri, kusonyeza kuti anthu azakhala kuti azapo mphamvu zogwira ntchito pakhomo kuposanso kukhala ndi akapolo ambirimbiri. Ntchito ziziyenda bwino, zizikhala za mabaraka, ziziyenda mwamphamvu kuposa nkukhala ndi akapolo kapena kukhala ndi wantchito. Ndipo Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu akusimba kunena kuti kuchokera tsiku limene lili ineyo sinasiyepo usiku uliwonse kapena tsiku lililonse kupanga zinthu zimene adandiuza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuchita aya subhanallah alhamdulillah Allahu akbar munthawi imene ndikufuna kugona mpaka na umoyo wanga uli chonchi. Yani kuchokera kuti ali wachichepeka pena kuti ali atalowa kumene mbanjamu kufikira na mpaka kukamba Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala sadasiyepo kufikira na nthawi imene amafotokozera masahaba ena. Ndipo masahaba aja anafunsa kunena kuti kodi mukutanthauza kunena kuti simnasiyepo kupanga subhanallah angakale tsiku ijala sufia, simnasiyepo kupanga zimenezo mukapanga zimenezo? Ndi Sayyidina Ali
radhiyallahu ta'ala anhu adafuruguza kuti ine angakale siku la Siffin ineyo tunapanga zimenezi nali ndikupanga zimenezi sinatanganize olompang'ono pomwe kuti kaya ntchito ikule bwanji koma ndimayisabe kunena kuti mawu amene wanda achite ndipo ndikachita ntchito zanga zimakhala kuti zikuyenda bwino. Tikati Siffin ndi nkhondo imene idalipo muthawi imene amalimbana Sayyidina gulu la Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu komanso ndi gulu la Sayyidina Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Munthawi imene nkhondo imene inachita kuti Siffin ndi akuti angakale anali nkhondo imene akuti Sayyidina Ali sadasiyeko kupanga subhanallah ka 33 alhamdulillah ka 33 Allahu akbar ka 34 posatira zimene adawuzidwa ndi mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndipo anthu adanena kuti chifukwa chimenechi ndi chifukwa chimene Sayyidina Ali kuchokera ali wachichepere anali wamphamvu ndipo mphamvu zake zimanka kupitirira angakale ku ukulu wake angakale atakula koma amaonekabe kuti ndi wamphamvu ngati mmene anali kunyamata kusinza kuti chifukwa cha mawu amenewo Sayyidina Ali amakhalabe wamphamvu palibe kunena kuti poti akukalamba ndi kuti mphamvu zija panopa zikutha mphamvu chifukwa choti akukula akukalamba koma Sayyidina Ali anali ndi mphamvu monga ngati mmene anali kunyamata wake.